Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonton Fahriza Nora Official. Subscribe, like, share, and comment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما أما بعد. Di awal langkah yang pertama, mari senantiasa selalu dalam lisan yang hina ini kita selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala yang sampoah bengahnya masih Allah curahkan limpahan rahmat dan karunia-Nya, kenikmatan dan kesehatan kepada gedenya Ban Bandung, sehingga dengan curahan Allah Subhanahu wa taala nyankuh nibak bengah yang mulia rayanya, nibak subuh yang mulianya, kitanya dapat melangkahkan kaki kitanya Ban Bandung untuk melaksanakan suatu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu salat subuh secara berjamaah. Le sahabat-sahabat getanya, adun-ado sanak famili kita, tetangga kita yang ingin melaksanakan solat subuh secara berjamaah, namun Allah tidak berikan mereka kesehatan, pun Allah tidak berikan mereka kesempatan. Na kesehatan, hana kesempatan. Kadang-kadang Allah lalaikan mereka dalam tidurnya sehingga kesehatan tapi kesempatan tidak Allah berikan untuk melaksanakan ubudiyah kepada Allah di subuh yang mulia ini. Di kenibaknya selawat dan salam senantiasa tercurah kepada baginda terbaik panutan alam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan berkat perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nibak subuh yang mulianya masih berada di dalam naungan Islam, mandang taudib di dalam golongan urung-urung yang Islam di tengah orang-orang yang beriman. Antum pernah talake dan dapinta ba Allah Subhanahu wa taala supaya tanyo lahir dalam golongan urung yang beriman, supaya kita nyo udip uronyo dalam golongan urung-urung Islam. Namun dengan berkat perjuangan Rasulullah, kita nyo uronyo manteng berada di dalam golongan urung-urung yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Manteng fasih dalam mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang Syi'lun Tuan Ban Bandung sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imam Syekh Masjid yang kita cintai,
Yang mulia dan yang terhormat pengurus Masjid Besar Al-Hikmah, BKM Masjid, serta seluruh jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang Syekh ulun tuan ban Bandung. Uronyo getanyo masih berada di dalam suasana Aidil Fitri. Gitanyo mantang berada di dalam bulan Syawal, bahkan baru datang dalam bulan Syawal, baru datibit daripada bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwasanya siapapun yang getanyo ketika berada di dalam bulan Ramadan melakukan amal ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala imanan wa ihtisaban, tanyo ikhlas melakukan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keimanan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Uronyo gedanyo merupakan hamba-hamba Allah yang telah diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi, wahai hamba alun, insarifu, pulanglah kalian." Pajan giwo oleh sembahyang muru raya barosa. Giwo oleh Allah Subhanahu wa taala, pulanglah kalian ke rumah-rumah kalian lihat sembahyang Aidil Fitri. Mengapa? Qad ardaitumuni, aku ridho kepadamu. Bagi urung-urung yang telah melaksanakan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala secara iman dan wahtisaban, dengan penuh keimanan dan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Bukan melakukan ibadah di bulan Ramadan hanya karena gila pujian, bukan karena jabatan. Dan kadang orang melaksanakan iktikaf 10 malam terakhir karena jabatan pengurus masjid, menyohana hadir hana mangat dengan pengurus yang lain. Kadang-kadang melaksanakan iktikaf 10 malam terakhir karena nak kepala dinah, menyohana ajak kepala dinah hana aduh cid. Ini tidak termasuk pada imanan wa ihtisaban. Namun orang-orang yang melakukan ubudiyah imanan wa ihtisaban, uronyo getanya merupakan kembali kepada fitrah, mantang uraya yang keput, kembali kepada suci kita semua hari ini. Maka ketika uraya Aidil Fitri leun kisahkan oleh para penceramah, ini merupakan hadis Nabi, ubena iblis ikli ba uraya Aidil Fitri. Kenapa? Hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang telah melaksanakan puasa di bulan Ramadan menangis iblisnya. Kenapa? Karena telah diampunkan dosanya. Maka kun iblis bak watenya, wahai anggota lun, wahai prajurit lun, godalam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, godalam hamba Allah, ngemput agoda bil lazzati, dengan kelezatan, wasyahwat, dan dengan syahwatnya, wasyarbul khamri, dan dengan meminum khamar, dia godalam. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai urung-urung yang beriman, ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah kepada Allah itu dengan sebenar-benar takwa. Jangan jadikan diri kita hari ini merupakan hamba-hambanya Ramadan. Tidak kalah nuronyo. Biasa je jamaah solat subuh di Masjid Al-Hikmah Cunda. Di dalam bulan Ramadan kadang-kadang kan 2 buah saf, lebih daripada 2 buah saf. Namun kemana hari ini orang-orang yang dalam Ramadan melaksanakan solat subuh bersama kita? Apakah ibadahnya, apakah solatnya karena bulan Ramadan? Pertanyaannya, bulan Ramadan insya Allah akan kembali lagi. Bulan yang akan ditetapkan oleh Allah mulai Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Zulhijjah, Zulqa'dah akan kembali lagi. Pertanyaannya, kita apakah akan kembali kepada Ramadan tahun depan? Bukuh katanya akan merumpuk man Ramadan tahun depan atau tidak? Ramadan akan kembali. Kita apakah akan berjumpa dengan Ramadan? Maka ubudiyah yang disyariatkan oleh Allah kepada kita bukan hanya di bulan Ramadan. Kan bak bulan Ramadan tanya baca Al-Quran. Emang dalam bulan Ramadan Allah lipat gandakan semua pahala. Namun indikator daripada pelaksanaan ubudiyah kepada Allah dinilai setelah
pelaksanaan itu selesai. Seandainya lih Ramadan tanyo lagi salat, maka kemungkinan ubudiyah yang tanyo lakukan belum begitu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ada suatu pencapaian ketika Allah mensyariatkan sesuatu ubudiyah kepada kita, lagi Allah nak pegang urang dia sembahyang, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Munyo memang kabuta-buta hidang sembahyang dalam tubuh katanya mungkin korupsi hanale ba katanya. Munyo orang kabuta-buta sembahyang mungkin fitnah, adu domba, dengki hanale ba katanya. Maka orang Syiulun Tuan Ban Bandung, jangan jadikan diri kita merupakan hamba-hambanya Ramadan, budak-budaknya Ramadan, tetapi jadikan diri kita merupakan ibadah kepada Allah semata, mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Dalam bulan Ramadan tanya athid tatamam dalam pengajian leuh-leuh kadang-kadang tak ikuti pengajian. Dalam bulan Ramadan lewat kita baca Al-Quran. Apakah di luar Ramadan kita berkurang waktu? Dalam bulan Ramadan 20 jam menuju watai di Allah, atau di bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan 12 jam hagai watai katanya? Tidak. Setiap hari Allah berikan 24 jam. Dalam bulan Ramadan asyik dah bedah boleh malam, asyik dah bedah pun malam untuk kita makan sahur, bahkan kadang-kadang kita melakukan solat tahajud. Apakah di luar Ramadan tidak berhasil kita laksanakan? Dalam bulan Ramadan kadang-kadang kita gairah tu untuk kita lakukan santunan-santunan kepada yatim. Apakah mereka cuma butuh santunan di bulan Ramadan? Maka hamba Allah, orang Syiulun Tuan Ban Bandung, jangan jadikan ubudiyah kita hanya mentok bulan Ramadan. Nyoka bulan Ramadan. Al-Quran yang kalau kita belajar baru sapu ulang macam tanding. Bulan Ramadan ke buka watai kamabe kasih mete abe ibu dah Al-Quran baru dah buka alam. Menansit peci-peci baru yang kayu kubah bulan Ramadan ke dolar lain sebab ada nak pakai ada kubah ronyo ka kuning. Bahkan karena ubudiyah kita hanya kita menunggu bulan Ramadan, ilung tunggu ubudiyah bulan Ramadan karena nak pegang menyerta badah dalam bulan Ramadannya, ibadahnya gelipat gandakan pahala. Pulang mutume Lailatul Qadar khairum min alf syahr. Ti malam long ibadah sagai tunggu, lagi long ibadah lebih bulun. Kasibnya ilung liwa belum ada long cuma culam, korupsi hilang, kegugap lang, mupat lang, dumpul lang, kajutnya ilung. Bukan itu hamba Allah. Orang Syiulun Tuan Bandung katanya. Maka mulai 1 Syawal tugas iblis kembali bekerja, syaitan kembali bekerja. Dalam kitab Sirajul Talibin dikisahkan ketika Nabi Musa bertemu dengan iblis. Tayang iblis, wahai Rasulullah, wahai Nabi Musa, drona Rasulullah, nyo ke Nabi Musa. Drone yang jud berkata-kata dengan Allah nyo, sebagaimana firman Allah wa kallamallahu Musa taklima. Munyo memang drone yang jud kata-kata dengan Allah netanyang ba Allah. Apakah Allah akan menerima taubatku? Kelebih katanya. Jud iblis. Man hanan be topan dak hoi ke iblis. Iblis ndak. Jud iblis. Maka berangkat Nabi Musa bertanya kepada Allah, ya Allah, iblis bertanya apakah diterima taubatnya? Firman dari Allah kepada Nabi Musa, wahai Musa, syarat taubat iblis cuma sabar saja. Yuja iblis bak kubu Nabi Adam, sujud iblis bak kubu Nabi Adam, nyan syarat taubat iblis. Maka balik Nabi Musa nepegah ba iblis, hai iblis, kata Allah, syarat taubat roh hanya sabar. Syarat taubat roh hanya sabar sagai. Punyan Musa, niujak bak kubu Nabi Adam, sujud ideh bak kubu Nabi Adam, diterima taubat roh oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh Musa be. Yang masa udip Adam hana long tim sujud pulang ka mati. Han ni long nyonan han nyandum angku. Khalaqtani min nar pula. Long dicipta dari api. Nabi Adam dari tanah. Han ni dong. Lam masa udip hadong tim sujud, ulam masa kamu meninggal. Han maka sombong iblis. Leh nak bercakap-cakap Musa dengan iblis, ikun le iblis buat Nabi Musa. Ai Musa, karena dron Rasulullah long pesan bak kata heboh. Yang mana memang tak ingat heboh tempatnya.
uzkuruni min salasin, ingat akan diri lun bak leheboh tempatnya hai Musa. Munyo memang tak ingat bak leheboh tempatnya, han celaka kata kelebih pada Nabi Musa. Yang pertama, ingat diri lun hai Musa indal ghadab, ingat dia kata akan diriku ketika kamu sedang marah. Karena bak wate gata bengihnya nalung lam tubuh gata, nalung bak mata gata, nalung lam aliran darah gata. Ingat hai Musa. Maka orang si ulun tuan pamandung ni ingat orang punya bengih ke hana ke hero ke nyai blih lalu boh ke. Pakon igoda tanya. Kadang-kadang lam belum puasa tanya sering ni. Kerja dah kerja bangunan, hek dah kerja bangunan. Cukup berak hek dah kerja bangunan. Peng yang nato 15 lebih sagai. Tahu dari kerja bangunan peng yang you kerja hana ijo peng yang na 15 lebih sagai. Abdo i umuda tabo. Leh abdo i umuda tahu ada rumah. Keun bak rumah dah ma. Tabuh saka bacut nak momeh. Cui musuh buka puasa bantai je pi umuda lebih masin daripada ilaut. Hum de. Aleh puluh tahun ngagum kawin sirang saka nak keduri niat mata-mata merah lang mati langsung kacri kedih dinongnya aleh puluh tahun ka sirang saka dai duri. Ingat wahai hamba Allah orang syiluk watai kun dacrinyan sobut yan yang kenyan but iblis lam mata getanyo lam pandangan getanyo lam pikiran getanyo lam darah getanyo ikut hukum getanyo yang kenyan na iblis bawatai yan. Maka ipegah pada Musa, ingat wahai Musa akan diriku. Yang pertama indal ghadab, ketika kata bengih. Munyo kata ingat wate bengihnya nalun, maka kata akan selamat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan, laisa sadidu bisur'ah. Kan orang yang teganya adalah orang yang tega melha, orang yang pandai berbulat, carang kerate, carangnya jargon. Innama syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Sesungguhnya orang yang kuat itu adalah orang yang pandai menguasai dirinya ketika marah. Bukan karena wate bengihnya kendro tu. Wate bengihnya adalah iblis yang sedang berada di dalam tubuh kita, di dalam nadi-nadi kita, di dalam darah kita. Itu suun katanya. Kemudian yang kedua, ikut lebih pada Nabi Musa. Wahai Musa, yang kedua ingat akan diriku pada saat ketika kamu sedang merasakan lelah, letih, you ingat lebih. Bahkan orang si ulun tuan ban-bandu ketika tanya-tanya tengah letih, apa yang digambarkan iblis caram cukup licik iblis. Wate tengah tanya ibayangkan keindahan-keindahan yang ada. Tanya dah kerja dah taplah tanuh dah jauh belang. Ipu lemah le iblis akan keluarga, anak, rumah dan lain sebagainya. Ataupun dipelemah keindahan-keindahan yang dibalut dengan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maaf lun begak contoh musuh mana. Bulan 2 bulan itu tanya Aidul Kurban. Mulai uronyo tanya kan dirayu digoda oleh iblis. Kita disyariatkan untuk berkurban ki bancarai goda oleh iblis. Tanya dah kerja, mungkin dah kerja bangunan cik lagi dah pegah bunuh. Igoda oleh iblis. Nyo menyuhana ka poh ro ke kerja. Hang ada mai kerbun 2 bulan ukur. Poh 12 tapi yo tanya kerja bangunan. Alih dah piyuh kerja bangunan poh 12 tapi ke nyolong istirahat siat naik long sembayang lehu ada. Ija iblis. Nyo menyo ka piyuh poh 12 hanase ka kerbun. Menyo ka lembur mutamah gaji ase ka kerbun. Akibut bedah danyo. Bedah kerja long sembayang lehu tinggai asa butuh mengrip-mengrip karahana. Bahkan dinampakkan dengan keindahan-keindahan, bahkan dibalut dengan ubudiyah kepada Allah. Licik hati iblis. Bagi ulama-ulamanya pangkat-pangkat karaya, bagi kita nyo yang mantang sikret-sikret baloknya pangkat ubud. Berbagai macam cara dilakukan oleh iblis untuk menggoda anak Adam mulai 1 Syawal supaya apa? Hatta yaghabahumullah, sehingga Allah murka kembali, sehingga Allah bengih dong, sehingga Allah memberikan azab, memberikan dosa, memberikan kembali memasukkan kita ketika meninggal ke dalam neraka. Nangan iblis dong. Maka tugas iblis mulai 1 Syawal kembali menggoda anak Adam, menggoda manusia. Kemudian yang ketiga, ikan iblis pada Nabi Musa. Ya Musa,
uzkuruni, ni ingat akan data, ni ingat oleh kata akan lud. Ba berkumpulnya antara muda dan mudi bahwasanya hinan nalun. Maka orang syilun tuan nekalan, ketika berkumpul seorang pemuda dan seorang pemudi, hana mesti muda-mudi dan yang tuha menyokumpul yang kan bukan mahram pinacit. Maka ingat, ketika kita berkumpul yang bukan mahram, di situ ada iblis yang bernama, ada syaitan yang bernama syaitan a'war. Dalam kitab Muraqi al-Ubudiyah disebutkan bahwasanya iblis nasi kurung boh ane telah saboh ji adalah a'war, syaitan a'war. Yang tugas syaitan a'warnya adalah zina urang. Maka dekat kiban cara zina, yanfukhu fi ihli rajul wa ajzul mar'ah, ibangkitkan syahwat orang agam, ipelemuh jiwa orang inam. Maka nekalan urung si ulun tuan merempok urung melakukan kemaksiatan, iup-iup bak sekeh pekon, ipelemah le iblis hotenyan haigam. Bak sekehnya ibarat hotel bintang 7, iup bak sekehnya ibarat seperempat iup 15 juta. Maka hana salah ketika merempok urung bak iup bak sekeh, hana salah. Kenapa? Iku zina urung le nyan, inampakkan keindahan-keindahan le syaitan yang bernama a'war, nyan tugas syaitan yang bernama a'war. Maka hana salah pulang tengah-tengah urang raya nekalan tengku meruah urang raya iplung Honda urang melikut mudipek lagi mudipek cicak abak bintih. Kenapa? Dinampakkan keindahan-keindahan oleh iblis pada saat itu. Waktu nekalan iplung Honda hana lebih 20, tapi mudipek urang samsang lagi iplung Honda lagi 60 km. Kenapa? Ada iblis, ada syaitan yang bernama syaitan a'war di situ, tugas ipu zina urang. Maka ketika Tuan Musa ingat akan tempatnya, han akan binasa, maka urung syekh ulun tuan ban mandum terlebih-lebih kitanya sedang berada di dalam Aidil Fitri. Uronyo kadang-kadang anak getanyo, kadang-kadang saudara getanyo, kadang-kadang adun getanyo yang melakukan silaturahmi. Nah salah silaturahmi dengan hana nayu oleh Rasulullah. Bahkan ngancam la yadkhulul jannah man qati, hana tamung surga urang yang memutuskan qati'ur rahim, artinya memutuskan tali silaturahmi, hana tamung surga. Namun jangan salah, bekne pulih berangkah anu ayah belum jak kedeh ba ngonti ayah kada jak bangun ni urang rayanya pula pada anu daya baru dalam penjara suci sihat hidayah hidayah ni muturi urangnya kesempatan yang merumpok. Maka hamba Allah orang syekh ulun tuan ban Bandung, marilah sama-sama dah jaga katanya. Ku anfusakum wa ahlikum nara, jagalah diri kita dan keluarga kita dari api neraka kata Allah Subhanahu wa taala. Maka ubudiyah katanya bukan ubudiyah di dalam bulan Ramadan saja. Ubudiyah katanya di luar Ramadan katanya tetap ubudiyah. Karena mati katanya hana ipreh pajan bulan Ramadan, tapi mati akan datang sewaktu-waktu pajan yang katru, pajan yang kan janji oleh Allah akan teruk. Karena salah sabuh yang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala lagekeun Sayyidina Umar, innallaha katama sittatan fi sittatin, Allah nesam nambah perkara di atas nambah yang lain. Salah sabuh je wa katamal mauta fil umri, Allah nesam mati tirara urang dalam setiap umur tirara urang. Hana datujan mati ya Bu, yang mati pasti akan menyertai kitanya, yang mati pasti akan teruk kitanya. Maka bek tapreh Ramadan uku mati, kadang-kadang Ramadannya mati. Maka taubat yang kalih dilakukan di Ramadan, ibadah yang kalih taruh dilakukan di Ramadan, wa taqiyamul lail kitanya, tamohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan menodai lagi di dalam bulan Syawal ini. Terus melakukan ubudiyah kepada Allah, terus melakukan ibadah kepada Allah. Mungkin urang syekh ulun tuan ban Bandung sebagai kesimpulan lagi, marilah katanya bukan menjadi hamba-hambanya Ramadan. Marilah katanya Al-Quran katanya yang ka pernah tak khatam dalam bulan Ramadan, mudah-mudahan dalam bulan Syawal pun merumpuk khatam. Ana le sabuh je 10 lembar sagai. Seandainya kita baca leh sembahyang subuh 2 lembar, leh leho 2 lembar, leh asar 2 lembar, leh maghrib 2 lembar, leh isya 2 lembar, siuro khatam sabuh juz 2 lembar. Dalam bulan puasa lah kau tak bagi wate untuk baca Al-Quran. Kenapa di luar bulan Ramadan le? Maka ingat, nyo memandum adalah tipu daya syaitan
yang igoda katanya supaya tanya kembali melakukan kemaksiatan. Maka hamba Allah kesimpulan di marilah katanya terus melakukan ubudiyah kepada Allah. Ingat bahwa saja mati akan roh bak katanya. Billahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.